Гьагъа бищун цебе, бищун кӀвар кьун нилъеца гӀумруялда жаниб инсанас гьабизе кколеб гьагъаб как. Гьагъаб какалда кӀватӀги кьечӀого, гьагъаб как базейиланги абун, гьавураб хӀадурлъи букӀуна гъазул цинги, дова хӀалтӀуда вугони цинги, ретӀел хисула, туалеталде уна, какие щула, где-то 30-40 минуталги какиеги хӀадурлъула. Гьанже какилъе лъугьараб мехалъ цинги, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар лагун, 6 минутал бахиницин толаро как. 30-40 минутал какие хӀадурлъиги гьавуна. Гьанже хадуб базе лъугьараб мехалъ, толаро цинги ва жинцаго балаб как жинцаго хвезабулебго. Вали гъодинлъидал халкъанги Аллагьас, дуца дун басра гьавураб, Аллагьас мунги басра гьавугилан. Гьанже кинан инсанасда кӀвезе кколеб, гьагъаб какида жаниб, масала, ХӀасан устарас абуха, какида жаниб гьавураб цо дугӀа, какилъ гьечӀого къватӀибехун гьавураб 1000-гоялдаса лъикӀаб бугила. ГьедигӀан лъикӀаб гьел дугӀаби, масала, гьагъаб кӀиябго суждада гьоркьоб гьавулебги, игӀтидалалда рахъун саламалда гьавулебги, гьагъадигӀан лъикӀа-лъикӀал дугӀабиги гъоркь тун, как базе кканани, гьев чиясе щибинан абилеб? Гьабго щинаб халасан гӀумру, масала, гьагъаб дуниявияб жоялда, гьадигӀан къокъабго заманда тӀаса инеб жоялъул гӀумру кьурав чиясда, неужели цо соналъул цо тускаги иш бегьулареб, машгьилалъуго гӀодов чӀун жиндирго как къачӀазе? Халасан гӀумруялъ жив дуниялалдасан инегӀан, бакълъухъ кӀудияс кидаго абулеб букӀанаха. Гьаб какалъе ремонт гьабизе къваригӀун буго, какалъе ремонт гьабизе къваригӀун буго. Гьедин бугелъул, хириял вацалги яцалги, нужеца бищун кӀудияб кӀвар кье какида тӀад. Какида тӀасан, масала, «МигӀражун нажат ва мингьажу салат» абураб, ХӀусайнияв МухӀаммадил, Гьигьатлъияв ХӀусайнияв МухӀаммадил тӀехь Сайид МухӀаммадица хъван лъабго гьаб общий тетрадалда букӀана. Цо сордо, дое сордобазда вачӀарав ГӀабдулхӀамид афандияс, къуддиса сирругьу, цо-цоккун тӀамач бегана гьагъаб лъабабго дурсунда. Дун гӀажаиблъун вукӀана, яхӀ, балагье гьанже, цо-цоккун цинги гьабго щинаб жо, 72 вилис вукӀуна хацин цоябда. Гьагъабго щинаб жо бегана гьес. Цин дида цо дов мубаракасда дица абуна, гьел тӀахьазда бугеб жо рагӀа-ракьанде щун, лъазеги лъачӀого, цоги тӀехьалда квер бегьананигицин, гьебги гьев гӀалимчиясул гьебги ккунеха, досундул макру, ибилисул макру ккунеха. Цин тӀоцебе гьеле тӀахьал лъазарин. Цинги хадуб байбихьин цоги жолдена. Гьеле гьединан бугелъул, какалъул жо жагъалгоги тун, цоги жолдехун инсан машгъуллъизе бегьиларо. Чара гьечӀеб ккани гурин я дуниялалъул, я жоялъулго. ХӀатта ахираталъулгицин. Имин тӀоцебе какидасан байбихье. МухӀаммад ГӀарифас абуна, къуддиса сирругьу, цо как дилаха, Аллагьас къабул гьабилев цо как бан ворчӀананила, гьев чиясул черх жужахӀалъул цӀаялъе хӀарамлъулила. ТӀокӀаб жо бицинищ гьаб ккелеб?